nungkal a aw suah nading veve pen na le ding ki-al le kigawm mate tua i gen mah bang tu zong a ding hi na, aw suah a ding in a masa hi pah ci ni. A tang nih tawh a kigawm, tuate A apostrophe ding, tuate apostrophe A le ding kigawm. I teng thum i sese ei. A lai bualso zang di leng gentehna a masa pen ena Pasian a ding, kei a ding cih dan maw. Tua khit teh i takah a nihna leuleu cianga Pasian a ding mah hi na, Pasian a noun hong om ina hyphen in hong zui ding ina, tuate A, a pen hong zui ding, tua khit teh apostrophe in ding tuam din ding maw. Pasian a ding, kei a ding. Tua khit teh a thumna pen Pasian a noun ah apostrophe hong om ding, tuate a le ding kigawm ding. Pasian a ding, kei a ding cih dan. Aw suah a kibang mate, hih nam thum vai. Etsakna hi lel ei. Nuam ang nading dan mah. Hih dana i kammal om kawikawi a, i kamzat ci ding mah, i kamzat. You say, tua om kawikawi ina kammal kician khinte, gentehna na, kei sahang cih khawng humpi, ganhing minte ta leh. Tua khit tak ciang ina, i pumtung nate mah tawh, lutang cih bang ahi zong ina, a khuk, khut, khe cihte kipan, a kipsa, tokhom, tutphah cihte, cih dana kipan tuate zong a gawm a khen i theih ding, i zat theih ding, a kisam mahmah. Khit nungah hih a thekna ci ding maw, Malay grammar etkak pong leng a conjunction pian, preposition pian, tua nungsun pawlkhat e, tuate zong kikum toto le hang. Standardization i na khatna ah tampi tak phatuam ding. Hi ta lo a zong piang tuan lo ding. Ahi cia cihna tawh telkhia i hi. Ina kong gen pak in le pen zatdan cihte a kipan in nungkala pen nading cih dan in tun a ding. In hih Pasian cihte pawl kibuai nawn lo, Pa le Sian. Syllable nih a hianga word khat khiatna khat ahi ciang Pasian cih bang tu ciang Pasian ahi pen a buai om nawn lo e. Kigawm tek khin maw. Cih tua dana i zat thop laibu bang ahi zong laibu, lai a tuam, bu a tuam, aw nih in a hiang hih book gen nop tak cianga gawm ina kuamah kibuai nawn lo. Mate tuate i theih ding bana hih a phawhlawh ci ding maw. Hihte pawl zong thei le hang tampi phatuam ding te cih tawh tua zangdawh pakai gen hi na. Hih a ding bekbek pen amah zong hong khualzinna gamlapi pek pan kum 100 val hong zin hi na e. Kum 100 val hong zin ahih cianga mel le sa mel puak nam thum bang hong nei to, hong nei to man in tua pai tawm lo khat gen nuam ang ina. Johan a lian 17 a neu 9 etkakna nei pak le hang. Siapa Pasian thu bekbek hong ci sam kei un la. Lai Siangtho sungah Khup Topa a mah tawh. Khup Topa a en le hang ina. A masa dena a ding ci pen Khup Topa zat hi. Tua gen nuam hiang maw. Amaute a ding thu ka ngen hi. Leitung mite a ding thu ka ngen kei hi. Na hong piak mite in, a comma zang mah tawh. Nangma mi ahih man un ah, man un ah, tua teng kizom maw. In tua pen, tena a tunga, cia khoi lam i bulkan zia etteh a, hoih sa lua kai cia etteh a ka kan beh, Tedim thu kizakna lai, tua sung ahi nawn lo. Hih a Lai Siangtho 1932 khit a, Khup Topa lai gelh dan hi ta hi maw. In ahih man un ah, comma, amau a ding thu ka ngen hi. Hih pen Khup Topa in tua hun a ama zat hi na. 38 kum bang nusia hi na. Gentehna khangno lai ngel ahih teh kum 10, kum 20 bang nuntakpih lai hi hen la. 50, 60 kum kim bang dong nuntakpih bang level. Aman zong hon khat lai to thei kha ngel de ve maw. Hih pen ama zat a ding a gen nuam hiang. Tua khit ama munah Pasian in tualsuak, ei tual sung panin ah Khup Topa khutma a zom to thei dinga hong piak Reverend Doctor Kam Khua Thang in hong sem to in ah, tua takah ama i hong zatpih a ding tawh kisai ah tena a ding veve a nihna pen maw, a nihna pen hong zang in ah aman amaute a ding, amaute hyphen A apostrophe a ding tuam din maw. Amaute a ding thu ka ngen hi. Leitung mite a ding thu ka ngen kei hi. Na hong piak mite nangma mi ahih man un ah, man un ah Khup Topa aw suah mah zang in ah, aw luan, a bai a luan zia mah zang in hi takah hyphen ka dong zat beh maw. Amau a ding thu ka ngen hi. In hih pen kei theihna tan ah 1961 pan Reverend Doctor Kam Khua Thang in ah hih maban hong zop takteh Thuciam Thak pen a kinei khin Khup Topa om ahih ciangah Thuciam Lui panpan, Thuciam Lui panpan to ngekngek in ah 74 kum khawng a, 75 khawng man ta dan hi ama lam pan. Tua lai printing pen baih lo, India khawng tawh kizom ngeingai ciang a kum a sawt. Hi in ah tua sunga Khup Topa hong bawlsaksa thuciam thak tawmno khat nuhthual ci ding hi a, tawmno khat lemtuah kik pak amah khang kilaih lo mahmah ta. Khup Topa i bawl nunung pen 32 kum hi mawk in, tua pen kum 40 kihal khin, kum 40 val in a 75, 6 khit ahih ciang a tua Sia Kam Khua Thang in tawmno khat en pha pak in ah tua Khup Topa mah siksan a thuciam thak hong bawlte tua amah ngiat i letkhiat thuciam lui le Khup Topa a puahsai thuciam thak gawm in ah thuciam lui thuciam thak Tedim Lai Siangtho ci a i neih masak kum suak ve maw. Tua hi ciang a hih pen 77 kum a pen Khup Topa a tawh a luan kivalak mahmah mate tua kalheuh nuam pak hi. Inta tua kalheuh laka kalheuh pak lai leng kammal zat thuciam thak cih nangawn a mi kua lian ahi tam thei keng, Khup Topa bel zang lo ahi ve. Aman Lai Siangtho thak ci lel in maw. Tate thuciam, tate ua covenant ngiat, Lai Siangtho sunga covenant cih pen aman thuciamna ci. Ini New Testament cih nading pen aman Lai Siangtho thak na ci lel in. A ianga tua Reverend Doctor Kam Khua Thang te hun takte thuciam thak hong kici in ah amah lian maw committee pan maw thei keng. In tua zong a kilaih to hi ei maw, ka le lai gen ding in. Tua ciang tua mi lui pawlkhat ten Lai Siangtho thak mah ci tangtang e, New Testament gen nuam leu Khup Topa a in zo lua i ciang a. In ei khangthak zaw deuh ten bel thuciam thak ci, thuciam lui, thuciam thak ci. Tua ka leu ci nin hi dan a, tua i gen nop in a, Lai Siangtho sim ngatngat a Pasian thu bang hi kei kik sese. Lai lam a pai mawk i ciang a. In Khup Topa na a ding tawh kisai in a hi dan in a, A double D I N G gawm. In a Sia Kam Khua Thang in a hi dan a hong zatsak ci nin a. Tua khit ciang amah mah in a, maban hong zom suak, Ceciles zong hong om ta in a, aman hong sep suak tak ciangin a, bang hiam cih leh thuciam lui pen ama sepsa, thuciam thak pen 77 kum a pen Khup Topa tawh a puah zalzal pak hi in a, tun a puah hi nawn lo. Aman thuciam thak a bulpat kik, amah man a letkhiat, ama khut mah ngiat hi ta. Tua pen hong bawl in a 82 kum a zo in thuciam lui le thuciam thak le ama khut mah hi ta. Mangkangte khut mah hi nawn lo ci ni, tualsuak mite ei sung pan ngiat a Lai Siangtho a sem khia hi ta. In a kinuam lua, kinuam lua i ciang a, a laibu tung nai lo in a, 82 kum July September kim pawl ah Tedim CMBC biakinn ah honpawi kibawl. A laibu bel 83 kum in a hong tung pan hiam khat ci ngel in maw. In Sia Thang in a, a laibu nai lo pi a bawl ding, hoih ding maw ci leh, bawl ding tung, tung ham lo maw. Ngak la lo ta hong cin kibawl ci hiam khat ci khat in bel laibu sung sem ka ngei ngei. In tua takah bang ci hiam cih leh aman amaute adingin, a inn tawh na lungbuai kei un la ci ni in a, ading maw. Amaute adingin thu ka hong ngetsak hi. Leitung mite adingin, in a apostrophe kizang nawn lo maw. Mit zong siang zaw bilbel suak ve. In amaute ading thu ka hong ngetsak hi. Leitung mite adingin a hong ngetsak hi loin, keima khut sungah na hong piak mite nangma mi ahih manin tua mite adingin a hong ngetsak ka hi hi ci. Tua pen ama khut mahmah ci ni in, tua khit teh 13 kum a kibawl pen ah committee amah zong kihel lai thei maw, committee zong hi thei ci ni in a, kivalak lel amaute adingin maw, in leitung mite adingin ci, ya mite adingin ci, tua ci ni. In tua dan a ading Khup Topa a khat om, tate Sia Thang Reverend Doctor Kam Khua Thang i ading masa, tuni ading nihna. In a tua dan in a thumam khin in. Tua i sep pen laibu hong suah zawh teh ci ni in, tu ciangciang i zat laibu hong suak khin ai kei in a. Tua takah amaute ading thu kong ngen hi, ading gawm, a yak a mai a a naung pen ah, apostrophe thuah maw. Tua hi ciang a highlight bawl nuam le ang, i dan hong suak bilbel ve maw. Pen amaute ading thu kong ngen hi, leitung mite ading hong ngen ka hi kei a, kei nong apsate nangma a ahih manin tua mite ading hong ngen ka hi hi ci in a, gelh phot a ngei maw, in a laibu bel hong suak nai lo ci ni. A Manglan bel hi ESV a tua. In tua dan hi in a ading veve. Hi dan in a tuma kum 100 lai pan a a kizang toto. Khual gamla ping zin suak ve maw, kum tampi tua pan a tua ciang tung i hihna tua etsakna ci ni. Kammalte a malgawm a kip khat a tun ma kilaih toto le tua hi tak ciang hi dan in a hun zui in a kizang cih tua gen nopna etsakna na tua ading a gen hi ang hi.